Video iyi tikhala tikukupasirani nkhani za mmawa wa tsiku la lero pamene pali nkhani zochuluka monga nkhani imene anthu ambiri ili mkamwamkamwa yofuna kudziwa maina a anthu 8 amene amangidwa ndi apolisi komanso amene ndi ogwira ntchito ku bungwe lija la mec komanso nkhani ya udf imene yakamang'ala ku bungwe lija la mec kunena kuti masankho akuyenereka abwerezedwenso kuwerengedwa. Choncho khalani pompo kuti muonere zambiri kupyolera mu video imeneyi. Mwa tsatanetsatane, apolisi ku Lilongwe amanga ena mwa oyendetsa chisankho mdera la Chipala Nafisi powaganizira kuti ali ndi kalata zoponyera voti zachinyengo. Pakadali pano akuwasunga ku polisi ya Kanengo komwe akuwafunsa mafunso okhudza nkhaniyi. Dera la Chipala Nafisi ndi limodzi mwa madera atsopano lomwe kale linali mkati mwa dera lapakati mzinda wa Lilongwe. Apolisi komanso a mec sanalankhulepo pa nkhaniyi. Chipani cha Malawi Congress, mcp, chaloza chala chipani cha Democratic Progressive, dpp, kuti chimafuna kubera chisankho chomwe chachitika mdziko lino pa 16 September. Yemwe anayima ndi mtsogoleri wa chipani cha mcp pa chisankhochi, a Vitumbiko Mumba, ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe komwe wati anthu ena omwe amayimira zipani pa chisankhochi aulula kuti awatuma ndi a dpp. Iwo ati apereka kale madandaulo ku bungwe la zachisankho pa nkhaniyi kuti lifufuze nkhaniyi ndi kuwerengeranso zotsatirazi. Nacho chipani cha dpp chinali ndi msonkhano wa atolankhani dzulo lomwelo komwe mkulu woona zachisankho a Jean Mathanga anatsimikizira Amalawi kuti voti yawo ndiyotetezeka ndi bungwe la mec ndipo adekhe kulengeza kwa opambana. Mwa zina, a Mathanga ati chipanichi chati chasunga kale umboni wa izi kudzera mu zotsatira zomwe ochitira umboni chisankho ake anayisainira. Timve mawu a Jappie Mhango, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha dpp. Ena akumatchalichi, akumipingo anatenga nawo gawo lonse lowonera nawo chisankho, chisankho chikuyenda bwanji. Pakutha pa zonsezo, kuwerengera kwa mavoti kunachitika, ndipo powerengera mavoti panali magulu onse okhuzidwa, ma monitors azipani. Chipani chilichonse chinapatsidwa mwayi woti chibwere ndi anthu oyang'anira odzaonera mmene mavoti akuyendera, komanso mmene mavoti akuyendera kumbali yakawerengedwe, kuti mavoti aponyedwa, voti njandani, injandani. Si okhawo yayi, kunali a NICE, amatcherichi, magulu osiyanasiyana anaonera nawo kuti kodi mavotiwa manambala akuyenda bwanji. Pamapeto pa zonse, magulu amene anali ma key stakeholders achisankhocho, amene ndi ma presiding officers amene MEC inalemba, komanso ma monitors azipani zonse, anapatsidwa mwayi woti manambala aone komanso asainire kuti zimene tapanga panozi ndi zolondola. Mmene zonse zimachitika, apolisi anali pati pompo, asilikali anali pati pompo. Ndimafuna ndinene kuti pamene timapita kuchisankho, aliyense wofuna kuti chisankho akapange nawo olo akachipange observe anali pati, anali pamenepo. Tidakali pa nkhani za chisankho, chipani cha United Democratic Front, udf, nacho chapempha bungwe la chisankho la Malawi Electoral Commission, mec, kuti liwerengerenso zotsatira za anthu omwe akupikisana pa chisankho cha m'maboma a Blantyre, Zomba, Mangochi ndi Balaka komwe akuti anthu adasokoneza zotsatira za chisankho. Mtsogoleri wake a Atupele Muluzi ndiwo anena izi Loweruka ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Franklin Tambalika walemba lipoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha udf, Atupele Muluzi, wati pokhala munthu yemwe akuchokera ku chipani chomwe chidabweretsa ulamuliro wa zipani zambiri, ndiokhumudwa ndi momwe chisankhochi chayendera, ponena kuti chinali ndi zofowoka monga kusokoneza manambala a mavoti. A Muluzi ati ngakhale anayika ma monitor m'malo onse oponyera voti, komabe alephera ngati chipani kulondoloza zotsatirazi kudzera ku nthumwi zawo, zomwe akuti zikupereka mafunso ochuluka. Kutsatira izi, a Muluzi ati chipanichi chadziwitsa bungwe la mec za nkhaniyi komanso kulipempha kuti lisawerengere zotsatira zomwe latolera m'maboma a Blantyre, Zomba, Mangochi ndi Balaka, ndipo m'malo mwake liwerengerenso mavotiwa. Iwo akukhulupirira kuti bungweli limvera madandaulo awo ndi kulola mbali zokhudzidwa pa chisankho kutenga mbali pa ntchitoyi kuti anthu asataye chikhulupiriro ndi bungweli. Nkhani yokhudza kusokoneza zotsatira za chisankho zinabweranso poyera ndi chipani cha Malawi Congress, MCP, kudzera pa msonkhano wa atolankhani omwe linachititsa Lachisanu madzulo. Mneneri wake Dr Jesse Kabwira ndi yemwe adayima ndi President Chakwera pa chisankhochi, a Vitumbiko Mumba, adauza atolankhani kuti chipanichi chadandaulira bungwe la MEC pa nkhaniyi ndipo akudikira mayankho. Pakadali pano apolisi ati amanga anthu 8 omwe nkuphatikizapo ogwira ntchito ku bungwe la MEC powaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhaniyi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Ndipo mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu, a Michael Usi, wapempha Malawi kuti asunge bata pomwe bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, likuyembekezeka kulengeza zotsatira za chisankho. Usi awauza Zodiak kuti nkoyenera Malawi alemekeze malamulo komanso kupereka mpata ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti ligwire ntchito yake mwaukadaulo. Iwo analankhula ndi Dikson Chivati Gondwe. Amalawi tonse tisunge bata ndi mtendere, podziwa kuti tili ndi bungwe la MEC limene lilatuluse zotsatira zenizeni zokhuzana limene chisankho chayendera. Tili ndi dziko lathu limodzi, Malawi, ife tonse ndife amodzi. Tisunge bata, tikondani kuti Malawi uyu tisamuononge. Ineyo ndiye pempho langa kuti pakali pano ndithu tisunge bata, chifukwa bungwe la Malawi Electoral Commission tinalikhulupirira kuti liyendesa zonse bwino, ndiye tiadikire iwowo mopanda kuwapomboneza. Pakali pano sindingalankhulepo kanthu zokhuzana ndi chisankho chimene chikuyendera, zimene zozo zili kusogoloku. Komano chimene ndingalankhule nchoti tiyeni tisunge bata, tiyeni tione kuti tikukondana, chifukwa chisankho kupikisana si udani, ndi democracy. Mapeto kwake tikhala ndi president mmodzi. Tikafika pamene popo tonse timayiwala zofuna za ifeyo ngati munthu aliyense payekha kapena chipani, ndikufuna zimene Amalawi akufuna ndikuthandizana kuti tipite pasogolo. Chachikulu chimene ndikadakonda kuti chichitike nchonena kuti tonse amene tapikisana ndikumalankhula mawu amtendere, ndikumauza dziko kuti tiye tikhaleni pa mtendere, chifukwa nthawi zina kukhala chete osalankhulapo ndikulankhulanso, chifukwa amene amatisatira ife angathe kuchita china chilichonse. Mwandifunsa ineyo kuti ndikuganiza bwanji, inenso ndili ndi timu yanga ine maganizo awo, koma ine monga mtsogoleri ndikumawuza kunena kuti ineyo ndi amene nditakuwuzeni kuti mulankhula chani. Pakali pano ndawuza onse ondisatira, sungani bata, dzikoli ndi lalikulu kuposa Michael Usi. Michael Usiyo chimene akufuna Amalawi asangalale, osati ine ndisangalale, nditi tisunge bata. Pakadali pano bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale lapempha bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission kuti ligwiritse ntchito lamulo pa aliyense amene akuphwanya malamulo achisankho polengeza wopambana ngakhale bungweli silinalengeze. Mlembi wamkulu wa bungweli, a Mavuto Bamusi, wauza Zodiak kuti mchitidwewu uli ndi kuthekera kudzetsa chikayiko pakati pa Amalawi pa zotsatira zomwe bungwe la MEC lingazapereke. Pakadali pano bungwe la Civil Society Electoral Integrity Forum latsindika kuti bungwe la MEC ndi lokhalo lomwe lili ndi mphamvu zolengeza zotsatira zachisankho ndipo aliyense wochita izi akulakwira malamulo. Zambiri mu lipoti lomwe walemba ndi Rachel July. Mlembi wamkulu ku bungwe la Political Science Association, Amavuto Bamusi, wati kulengeza opambana bungwe loyendetsa chisankho la MEC lisanatero kutha kusokoneza chikhulupiriro cha Malawi pa zotsatira zovomerezeka kuchokera ku bungwe la MEC. Abamusi atsindika kuti nkofunika kuti bungwe la MEC ligwiritse ntchito malamulo achisankho pa aliyense amene atapezeke akuphwanya malamulo achisankhowa. Abamusi apempha mabungwe kuti azindikire zomwe zikuchitika pa chisankhochi ndi kuchilimika pa ntchito yophunzitsa anthu zakufunika kolemekeza malamulo okhudza chisankho. Kuti mabungwe pamenepa atengerepo phunziro kuti apa patsalirabe pofunika kupakonza, chifukwa Malawi ena, anthu ena akufuna kuti aziphwanyabe lamulo, kumasokoneza anthu polankhula ngati kuti zotsatira za chisankhozi zatha kale, zatuluka kale. Wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum, a Benedicto Kondowe, wachenjeza kuti kuyankhula zopambana pa chisankhochi pamene bungwe la chisankho la MEC lisanatero kutha kusokoneza mtendere pakati pa Malawi. Ngati a MEC angabwere ndi uthenga wosiyana ndi umene iwo akhala kupereka